L'idée, c'est qu'on invite les gens à monter à bord notre bateau de travail, bateau qui va partir sur les concessions des huîtres et les moules à Chausey. On a à peu près 1h15 de trajet. Ensuite, on embarque sur nos kayaks pour faire un premier tour dans l'archipel. Et au bout d'une heure de kayak, on va arriver dans les parcs des moules et des huîtres. On commence à voir les pieux où se trouvent les huîtres. Donc je fais un petit tour pour voir les différents stades de croissance, de la naissance jusqu'à les moules qui sont prêts à manger. On peut se permettre avec les kayaks de vraiment raser les cailloux tant qu'il y a de l'eau. C'est pas une journée kayak, entre guillemets, c'est pas une journée sportive kayak, c'est un moyen de faire l'approche tranquillement, sans bruit de moteur. Je pense qu'en général, surpris par le travail qu'on produit ces coquillages. On imagine qu'on plante un pieu et puis les moules ils accrochent dessus et puis c'est bon, mais c'est pas tout à fait comme ça. Pour un archipel qui est vraiment un endroit complexe pour la navigation, le kayak, c'est l'engin idéal pour découvrir cet archipel, cet endroit magnifique.